Ratou kauti keda tiko yani na matasere ena yakavi nikua ena noda vakavinavinaka kei na noda vakacacabo na vanua ga o duri tu kina oqori. Vakacabora mada ga e dua na nomu masu ni vakavinavinaka ena yakavi nikua. Ni rawa ni vagalalataki nomu bula mo tiko tale ena nona vale ni veitavaki ena yakavi ni siga nikua. Na loloma ni Kalou e sega ni biuti keda ena dua na gauna. Mai na Moniti ki na Siga Tabu, eda raica ka sarava tiko ga na cava na Kalou oqo ki na noda bula. Veika lelevu, na veika lalai, na veika eda lako curuma ena veisiga, e turaviti keda o koya. Na veicolacola ni bula eda sotava ena veisiga, e sega ni yawa o koya ena dua na gauna. E turaviti keda na veigauna taucoko sara. Haleluya. Haleluya. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou oqo ni rawa ni da tiko tale ena nona vale ena yakavi ni siga nikua meda mai vakavinavinaka. Ka da na tataunaka tiko na soqoni oqo me na tiko vata kei keda. Veika taucoko sara ena vakayacori ena yakavi nikua, me na rokovi duadua ga kina na Kalou ena bogi edaidai. Turaga, keimami cuva ena vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua ni rawa ni keimami curuma tale mai na nomuni vale ni veitavaki, neimami vale ni masu, neimami vale ni vakavinavinaka. Na yawa oqo na Kalou ni sa biuta tu na Kalou me keimami dau veiqaravi kina. Era sa wavu tu na luvemuni ena bogi edaidai. Ni vakarau me keimami vakavinavinaka, ni vakarau ni keimami vakacacabo yani vei kemuni na Kalou. Keimami sa kerea tiko Turaga na nomuni Yalo Tabu ni tiko vakaidina vata kei keimami ena yakavi ni siga nikua. Na veika taucoko sara ena vakayacori ena bogi ni siga edaidai, Turaga, me na vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni. Vinaka vakalevu na nodra bula era sasaga tiko mai gaunisala ni veimaroroi, veitaqomaki na Kalou. Vei ira sega ni cabe rawa mai na Kalou ena vuku ni tauvimate. Vei ira tale ga era cakacaka ena yakavi ni, au sa masu ni ko ni na veitalevi, veisotavi ena yakavi ni siga nikua. Ena veivanua duidui cava ga era tiko kina ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma ena bogi edaidai. Keimami sa vakarokorokotaka na yacamuni. Keimami sa vakarokorokotaka na yacamuni ena yakavi edaidai. Vakalesuya tiko na vakavinavinaka, na vosa vinakataki, na cecere, na rokovi, na dokai me nomuni tiko ga. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Imanueli, Imanueli, Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Mo kua ni ko rere se ko yalolailai, mo waraka tiko nona veivakabula. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Imanueli, o Imanueli, Imanueli, Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Mo kua ni ko rere se ko yalolailai, mo waraka tiko nona veivakabula. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Imanueli, o Imanueli, Imanueli, o Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Kua ni ko rere, kua ni ko rere se ko yalolailai, mo waraka tiko nona veivakabula. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Imanueli, yes. Imanueli, o Imanueli, o Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Kua ni ko rere se ko yalolailai, mo waraka tiko nona veivakabula. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Rai ga vei Jisu. Rai ga vei Jisu. Rai ga vei koya. Jisu ga na Tui na Kalou kaukauwa. Na Luve i koya na Tamana cecere, e vakatokai ko Imanueli. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Rai ga vei Jisu. sa tiko kei keda. Imanueli. Imanueli. Io. Imanueli. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Kua ni ko rere. Kua ni ko rere se ko yalolailai. Mo waraka tiko nona veivakabulai. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Sa Kalou veivakurabui. Sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco, ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Io, e sa Kalou, sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco, ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Ena vakacavara, ena vakacavara ni sa tekivuna ga. Io, ni sa bula, ni sa bulataki ga na nona vosa. Na yaca i Jiova. Na yaca i Jiova e vakayaco ka. Ena nomu bula. Ena vakacavara, ena vakacavara ni sa tekivuna ga. Ni sa bulataki na nona vosa. Na yaca i Jiova, na yaca i Jiova e vakayaco ka. Io, ena nomu bula. Meda meke, meda meke, meda meke, meke ki vua, sa Kalou veivakurabuitaki. Meda meke, meda meke, meke, meke ki vua, sa Kalou dau cakacaka mana. Meda meke, meda meke, meke, io, meke ki vua, sa Kalou veivakurabuitaki. Meke, meke, meke. Meda meke, meda meke, meke ki vua, sa Kalou dau cakacaka mana. Meda lade, io, meda lade. Haleluya. Lade, lade ki vua, sa Kalou veivakurabuitaki. Lade, lade, lade. Meda lade. Lade, lade ki vua, sa Kalou dau cakacaka mana. Kaila mada, kaila. Meda kaila. Hey! Kaila, kaila ki vua, sa Kalou veivakurabuitaki. Io, kaila. Meda kaila. Hey! Kaila, kaila ki vua, sa Kalou dau cakacaka mana. Au na, au na, io, au na vakacerecerea na Kalou ni qaqa, Tui ni tui talega, Jiova Jaire na yacana. Au na, au na vakacerecerea na Kalou ni qaqa, Tui ni tui talega, Jiova Jaire na yacana. Io, au na, au na vakacerecerea na Kalou ni qaqa, Tui ni tui talega, Jiova Jaire na yacana. Cecere, cecere me nona na lagilagi, cecere me nona na lagilagi, cecere me nona na lagilagi. Meda sere. se. Kena jioji cecere. Haleluya. Meda sere ki vua. Haleluya. Haleluya. Cecere, cecere me nona na lagilagi. Cecere me nona na lagilagi. Cecere me nona na lagilagi. Meda sere ki vua. Cecere na Kalou. Cecere me nona. Me nomuni Jisu, me nomuni na Kalou. Na cecere na lagilagi. Mo ni vosa vinakataki Jisu. Meda sere. Vakadua tale, cecere, io. Mo ni rokovi na Kalou. We bless your name, Lord. You are worthy, you are worthy, you are worthy, you are worthy. Na ilumu talei, na ilumu talei, na ilumu talei. Yalo Tabu, Yalo Tabu ni ceguvi. Karamaca, karamaca ni yaloqu. Meu sinai, na ilumu talei, na ilumu talei, na ilumu talei. Yalo Tabu, Yalo Tabu ni ceguvi au. Karamaca ni yaloqu. Karamaca ni yaloqu Turaga. Meu sinai, ilumu talei me drodrovi. Dua tale, kerea na ilumu ni Yalo Tabu ni Kalou. Na ilumu talei. Na ilumu talei. Yalo Tabu, Yalo Tabu ni ceguvi au. Karamaca ni yaloqu. Karamaca ni yaloqu Turaga. Meu sinai, ilumu talei me drodrovi au. Haleluya. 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 Vinaka vakalevu Turaga na yakavi ni siga nikua. Sa vakarokorokotaka na yacamuni. Sa rauta me cavuta na Tui o Tevita ni vakaraica tu na ibulibuli uasivi ni ligamuni. Taro kina na Kalou, a cava na tamata mo ni dau nanumi koya kina, se na luve ni tamata mo ni dau talevi koya kina? Ia Turaga, keimami vakavinavinaka ena yakavi edaidai ni soqosoqo lotu oqo ena Fountain of Praise. Maudrosa kala na Kalou ni ko ni kauti keimami vata tale mai. Veivakadeitaki tiko ena neimami lakolako kei na loma ni vula keimami sa vavaca, kei na itavi sa tu ena loma ni vula oqo keimami vakanamata kina. Sega ni dua vei keimami sa lesuva mai, o kemuni duadua ga na Kalou. Ia keimami sa vakavinavinaka na Kalou ni tiko e dua na vanua vaka oqo me keimami veiqaravi kina vata kei kemuni. Keimami sa vakavinavinaka ena yakavi ni siga edaidai. Na veibula yadudua era tiko na nomuni vale ena yakavi edaidai. E duidui na icolacola e kau mai na Kalou. Ia Turaga, o kemuni o ni dikeva na neimami bula ena yakavi edaidai. Na veiyalo yadudua e tiko ena bogi edaidai, so era vakatataro tiko beka na Kalou. So era gagadre tiko na Kalou ena bogi edaidai na veisaqata ni bula keimami bula kina. Kei na veika eso e tu Turaga keimami tagica lo tu na Kalou, sega ni rawa beka ni dou wasei. Ia Turaga, sa noqu masu ena bogi edaidai ni ko ni na veisotavi na veibula yadudua ena bogi edaidai. Vua na gone yalewa oya, vua na cauravou oya, na gone oya, turaga oya, na marama oya ena bogi edaidai. Turaga, ena suka ena yakavi nikua, me keimami na kaya vata tiko ga ni sa ka talei duadua ga na qaravi kemuni. Vinaka vakalevu na bogi nikua. Vinaka vakalevu neimami soqoni oqo na Kalou. Ni tiko vata kei keimami, ni vukei keimami, vakauasivi na nomuni vosa keimami na rogoca tiko ena bogi edaidai. Vakarokorokotaki duadua tiko ga kina na yacamuni. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Emeni. A tale na nomu idabedabe ena yakavi ni siga nikua. Lululu mada ga vei koya e toka e yasamu. Haleluya. Sa veikidavaki tiko ga ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Da kidavaka mada na Kalou na Yalo Tabu sa tiko vata kei keda ena bogi edaidai. Haleluya. Rau kidavaki tiko na tamata ni Kalou, rau dabe tiko e liu. Da vakasausau tiko ena yakavi nikua. Haleluya. Ni kidavaki taucoko sara tiko na gole tiko mai ena yakavi ni siga nikua. Ena yasayasa vaka-Ra i Okaladi, na Vualiku, na Tokalau, kei na yasayasa i na wasewase e loma. Tou sega ni guilecavi tale ga kina ratou na gole tiko mai tai kadua, e? Mai na tai ni waisa na kadua, da vakavinavinaka ni da mai sota tiko ena vale ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Emeni? Haleluya. Au raica vei kemuni sa via sivia beka na vakasigalevu. Emeni. Haleluya, e? Emeni. Yakavi nikua, au na solia tiko ga e rua na tukuni yalo ena bogi ni siga nikua. Au sivi na neitou lako mai na neitou connect group mai Peceliema, mai dua tiko na nona itavi, sa na vakarau gole tiko na siga Tusiti. Au na sureti koya sara tiko na tiki ni gauna oqo me gole cake tiko mada ga mai, mai wasea tiko mada ga dua na ka vei keda ni bera na gole tiko yani. Praise the Lord. Yeah, God is good. Au laveta na Kalou na yakavi nikua na nona veivakarautaki duadua ga. Na Jeremaia 29. Tikina 11. Na Kalou sa kila oti na nanuma ni lomada. E duatani na noqu nanuma o yau, e duatani na nona nanuma na Kalou me baleti au. Sa tiko oti na nona ituvatuva o koya me baleti keda. Vakabibi na yakavi vinaka nikua, rokova tiko na gauna vinaka oqo. O yau a nanoa au a sa tukuna ni sa na sega ni gole mai valenilotu nikua. Qai takoso na Yalo Tabu ni Kalou na mataka caca nikua. Sega tiko na moce. Noqu bibi ke sa lai dua na neitou gauna vakamatavuvale. Naita kei Lusi. Ratou na gone ratou sa dau kacivi au tu ga na Nau. E dua na vanua au mai sema donu kina. E laveti ga kina na Kalou. Tou lai veiwasei, au yaco i vale. Sega na moce, au sa saga meu pack. Packtaka rawa na iyaya, ka taucoko me. Sega tu ni kila o yau, sa 5 sara tu ga na kaloko na mataka nikua, au sa qai cabe cake meu lai moce. Sega tale ga e dua na ka e vo. Noqu lai cabe, noqu cabe cake qo, au dabe, au masu. Sega tiko ni kila o yau, na gauna sa rarama sara tiko ga ya. Lutu noqu moce. Lutu noqu moce. Meu wasea tiko na ka e dau veivakurabuitaki kina na Kalou levu na Yalo Tabu. E sarava o yau, na ligaqu ga qo e drodro kina na dra. Qai kidacala. Noqu kidacala qo, au sa kama ga, matai ga ni ka au taura noqu talevoni. Au taura ga noqu talevoni, keirau sa veivakayadrataki sara kei Vika. Vata kei na marama ni Idia o Mohini, keirau sega ni friend na Facebook. Sa in e nona message. Qai kaya o koya, "See you in church." Sa kaya o koya, "See you in church," sa tukuna o yau, "O, Mohini, vosoti au, au sa na sega ni lako yani nikua." Qai kaya vaqo o Mohini, "Today is the Holy Communion." Tautauvata tale ga na ka e tukuna yani o Vika. "Vika, nikua na gauna ini?" Kaya o Vika, "Io, Nau." Kalou sa kila oti na nanuma ni lomana vei iko vata kei au. Io, o yau a duatani tu na noqu nanuma. Ia na Kalou ko sa biuta oti tiko e dua na nona gauna vata kei keda. Na ivinivo oqo, na vo duadua ni vinivo a se bera ni pack. Na isulu taucoko sa pack. Na cava a lili laivi tiko kina na ivinivo oqo vata kei na isulu i ra? Au sa raica na, au qai vakadeitaka na mata ni yaloqu na dra ya baleta na vakayakavi ni Turaga na siga nikua. Na yaloqu sa tekivu me rere. Baleta o yau sa tukuna oti niu na sega ni yaco tale mai nikua. Na iotioti ni Siga Tabu vei au. Meu na biuti keda kina na isoqosoqo lotu vinaka oqo, veidigitaki kina na Kalou levu na Yalo Tabu. Meda mai duavata, da mai yalo tiko ni veimositi ena gauna vinaka oqo. Au sa cici sobu meu saga me dua mada ga na kofi meu gunuva, baleta me rawa ni tauri au na siga taucoko nikua. Na yaloqu sa tekivu buebue. E bue tiko na yaloqu, sa lako vata tu ga na noqu tagi. Turaga, ni vosoti au. Turaga, ni vosoti au. O yau e dua na marama au dau rerevaka meu kakua ni calata na vakayakavi ni Turaga. Meu vakarautaki au na mata ni yaloqu vata kei na isulu meu daramaka. Meu vakarokorokotaki koya tiko na veigauna kece baleta ni a mai lia mata na delana o Kalivari me baleti iko, me baleti au. A mai warolaki ka siviti ena vuku i cei? Ena vukuqu, na vukuda. Na siga vinaka nikua. Dau tagi na mata ni yaloqu meu nanuma noqu matavuvale. Au duri tiko yani nikua sa drodro tu ga na wai ni mataqu. Drodro tu ga na wai ni mataqu, noqu vakasamataka na ka e biuta na Kalou. Niu rai yani na isulu oqo e lili tiko meu rawa ni dara mai nikua. Sa laveta ga kina na Kalou. Vakavinavinakataki kina na isoqosoqo lotu vinaka oqo, vinaka vakalevu talatala. Vinaka Radini. Vinaka vakalevu na yalo ni veimositi ena loma ni soqosoqo lotu, loma ni worship team. Na veisere totoka e dau biu mai. E dau mosita tu na yaloda. Meda tagica tu noda bula vakayalo vata kei na noda bula ni matavuvale. E dua na ka sa kauti iko donu mai na Kalou, iko mo lako mai e dua. Mo iko mo mai masima na loma ni matavuvale. Tu ira na nomu wekamu era se sega tu ni kila na dina, o iko mo rarama kei vuravura. O yau se bera ni yaco i Viti. Na levu ni qiri sa lako tiko mai. Levu ni veika e vakaraitaki tiko mai, na dredre, na cava, na cava, na cava. Au qai dau dredre. E dua na ka me vakavulici au na Kalou, au sa lako mai ke. Na bula mai Viti e duatani, na bula i valagi e duatani. Meu ciqoma na veika lalai, meu ciqoma na veika e dredre. Mo vakavinavinakataka tiko ga na Kalou. Baleta niu yaco mai ke, au qai mai sarava kina. Na Turaga, na cava au yaco mai ke, kauti au mai ke na Turaga qo. Qai mai biuti au, qai lako i valenibula. Na cava na kena ibalebale? Biuti au toka i ke, meu mosi toka, au tagi tiko. Qai vaqo toka mai na domo ni Yalo Tabu. E tuliraki tiko na mata ni yalomu. So na ka se vo tiko. Ia na bula ni cava? Ni vakarokoroko, da sila na mata ni Kalou. Na ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu talatala Liasa, vinaka talatala Lasaro. Vinaka vakalevu talatala na Boresi. Vinaka vakalevu na veisoqosoqo lotu yadudua. Siga vinaka nikua, au laveta tiko ga na Kalou. Rokovi tiko na WM, na youth, kece, ke dua e tiko loma ni valenilotu oqo, au sega ni cavuta. Kerea mo vosoti, ke tu beka eso na ka au cakava, au vakacalaka kina. Na ivosavosa, na ivukivuki. Kerea mo ni vosoti au, mo ni sereki au. Meu na toso i Viti, toso na bula vinaka, toso na galala, da marautaka vata tiko na nona loloma na Kalou. Na siga vinaka nikua, kei na veigauna da na qai mai sota tale kina. Vakacaucautaki tiko ga na Kalou na yakavi vinaka edaidai. Kerea me kauti mada mai na taga ni soli. Da na tauca mada dua na soli vua na marama oqo, ni bera ni gole tiko. Ka vakavuti yalo na lomamu na Yalo Tabu. Tamai, me biuta na taga ni soli da na dala vakavulici tiko vua na yakavi nikua. Dua tale e via mai. Praise the Lord. Na ka au via taura na gauna oqo meu vakavinavinakataka kina na Kalou ena veika e veivakarautaki kina na noqu bula, vaka kina na bula ni matavuvale. Au via kere veivosoti tale ga na soqosoqo lotu ena vuku ni matavuvale, kevaka e so beka na ka e tu, se so beka na ivakarau, so beka na ivosavosa e baleca. Sa kerea kina me keitou vosoti ena yakavi nikua. Ena loma ni 20 na siga, loma ni bai tu ga ni 20 na siga, rau mai kacivi kina e rua rau na bula e rau voleka sara ga vei au. E dua e qase ga vei au, e dua e karua ni qase vei keitou, e dua na ganequ a sa bau vakavoli. Ia sa mai kacivi tale ga na nona bula. E rau veisivi tu ga na 20 na siga. Au gole yani Viti, lesu mai. Au mai gole tale i Sydney na macawa sa oti. Au sa mai lesu mai qo, io, au vakavinavinaka kina vua na Kalou. E vica na ka e vakavulica vei au na Kalou ena veika e yaco vakavoliti au. Ni o koya taudua ga e lewa na bula. Se vakacava na kaukaua ni bula o tu kina, se vakacava na levu ni ka o binia tu, se vakacava na levu ni kila o rawata, se levu ni vuku, o koya ga e lewa na bula, ena solia, ena kauta tani tale. Au vakasama tiko ga kina, au tiko mai Viti, au wasea tiko vei ira na taciqu, ira na tuakaqu. Ratou se tiko mai Viti Levu, e se bula sara tu ga na bula ni vakaveitalia. Era kila vinaka na noqu bula. Ni au e tiko i ra na nodra vakaveitalia o ira. Na koya tiko vei au ya sa dua tani sara na veitalanoa. Ia au vakavinavinaka ni rawa ni vakayagataki au tale na Kalou mo lai cina vei ira na nona teivaka e dua na nona biuta na nona rarama ki na noqu bula. Meu lai vakararamataki ira na wekaqu sara ga. Au vakasea tiko ga vei ira na bula eda sega ni lewa. E dua na koya e qase vei au, se qai yabaki 60. Levu na ituvatuva keitou tuvanaka tu, keitou vakanuinuitaka tu ni o koya ena lai vakayacora ena vuku ni neitou matavuvale, ena vuku ni vakatorocaketaki na neitou bula vakamatavuvale. Ia sa mai kacivi na bula. O yau au vakavinavinaka. Baleta e via vakaraitaka tiko na Kalou, e sega ni dua na ka meda vakararavi, meda vakararavi taudua ga vua. Se cava ena kauta mai, au sa lai raici koya tu ni sa davo tu. Sa qo, isa Turaga, na yago wale ga sa davo tu qo. Sa na lesu tale ga ki na vanua a bau kau mai kina. Io, ke dua na ka me na rokovi ga na nomuni lewa. Lewa vinaka na nomuni lewa ni sa kauti koya ena gauna vinaka. Au vakabauta ni sa tiko vata kei koya na neitou, na tuakaqu ya, a tiko vata kei na Kalou ena gauna oqo. Ganequ e dua tale ga na ilakolako vinaka lako kina o koya. Ena Siga Tabu tukuni tiko ga, vakarau tiko ga me rau gole i lotu. A via gunu wai o koya, kerea ga o koya e dua na bilo wai. Dua na bilo wai, mai dabe gunu wai ga. Nona solia ga na wai ya me tu cake, sa dabe sobu ga, sa moce. Qai ratou vakadreti koya yani o watina me rau lako i lotu. Koya yadra ga mai, tou ni rai cake ga mai, dredre, qai bobo ya sa bobo vakadua. E cegu tu, eratou lako mai na dau ni veiqaravi vakavuniwai, eratou mai raica, eratou tukuna, sega, sa dredre tale ni qai. Ia au vakavinavinaka ni rua erau gole ena vakacegu, sega ni dua na mosi, sega ni dua na tagi se rarawa. Erau sotava, erau lako ena vakacegu. Au vaqo, kevaka kece tu vata ga oqo keda, meda lako ena vakacegu. Ia e dua na ka e vakavulici au kina na Kalou, vakavinavinakataki koya kina ena veika au sarava, rawa tale ga kina niu lai vakayaloqaqataki ira kina na wekaqu. Ni na bula e tu taudua ga vei Jisu. Sega tale ni dua na vanua e tu kina. Tukuna o koya, o au ga na sala, na dina, na bula, sega ni dua e torovi Tamaqu. Vei au wale, ena vukuqu wale ga. Ia au vakavinavinaka kina ena soqosoqo lotu ena vuku ni nomuni veinanumi. Ena rua na ogaoga oqo, da kila ni levu sara na ogaoga mai tarai keda tiko na veiwekani ena soqosoqo lotu oqo ena loma ni vica na vula oqo. Ia au vakavinavinaka na nomuni yalodina kei na nomuni yalosavu. Ni sega ni vuturi se vutugu ena soli ka, na nomuni veivuke tiko. Vakauasivi na nomuni veinanumi ena masu. Vakamamataki kina na icolacola, rawarawa kina na ivua, ni keimami kila, keimami nanumi tiko ena masu ena gauna dredre keimami lako curuma. Keimami raica kina na voleka ni Kalou ki na neimami bula. Ke dua ga na ka au na via vakayaloqaqataki keda, meda dau veinanumi vakalevu ena masu. Da nanuma, da sega ni kila na veika e lako curuma na veimatavuvale yadudua. Ke sa sega ni rawa mada ga ni da lai veivuke ena vakaiyau se da lai nanumi, veinanumi mada ga ena masu. Me dua na iyau levu na masu, na noda veinanumi ena masu. Ia au rokova kina na Kalou, vakavinavinakataka kina na nomuni yalovinaka na lewe ni soqosoqo lotu kei na nomuni yalosavu. Sa keitou vakavinavinaka kina vakamatavuvale. Sa neitou masu kina me na vukei kemuni tiko na Kalou ka vakalougatataki kemuni tiko. Dolava tiko na veikatuba lelevu. Mo ni raica tiko na vinaka kei na dina, na vinaka kei na talei ni nomuni dau dinata na qarava na nomuni Kalou. Ia me laveti ka rokovi taudua ga kina na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Amen. Praise the Lord. If you are Christian, live and act like one. Amen. Mataka nikua vunau tiko ke ko Talatala Victor, tukuna tiko na nomu identity. Amen. If you are Christian, live and act like one. Amen. Au vosa tale tiko ga qo me baleta na Christian, na action vei au ko na macawa. Au mai tuvi ni yalataka tiko ke ni mataka nikua, na yakavi nikua, e. Au a vakavulagi tiko na macawa sa oti. Au vakarautaka vei koya na rumu. Sa vei ke. Lai wari koya mai Manukau ni kele na basi mai Manukau. Koya e kauta mai o koya e vica vata na kato e sulu levu. Qo me vakau i Viti. Qiritaki vei au, au kerekere tiko yani, vakacava? Dua na turaga lako tiko ni qo. Io. Kerekere sara vakabibi vei iko. Lai pikitaki koya mai Manukau. E vica na iyaya lelevu, kato lelevu e kauta tiko ni qo me kau i Viti. Vakarorogo tu au. Au sa lako tu noqu vakasama. Ka mada ga au saga tu ga meu lako tani. Au sa bau lako tale mai dua na ka qo meu lai testaka. Vaqo kei. Io. Lako lai pikitaki koya mai Manukau. Au lako sara i Manukau. Lako Manukau, lai wawa tu. Kere mai na basi. Au sa rai tu ni vaqo na kato sa kauta mai. E va na tamani kato lelevu. E tiko vaqo, o cei e lako i Viti? O noqu na ganequ e lako tiko mai. Night. Ko na turaga iko drau vosaki tu i macawa sa i tuba. Turaga drau vosaki tu i tuba kena macawa sa oti. Ia o koya ga qori. Kauta mai ko na kato, vava, kato, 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 lavelave mai. Me biu vua na motoka. Kemuni na turaga kei na marama, au dau levu na tamata vulagi dau lako ni vale. Talatala, ira missionary, e? Au dau vakarautaka vei ira na ka kece ga. Io, na siga qo, a lako mai ko sa biu vale vaqo, a lako na rumu ya. A rumu sa risau. Vakayagataka na rumu ya iko. Au e tolu na rumu tiko, na mani vale tiko kina, tolu na bedroom. E lala tale tiko vaka e dua, na rumu kecekece qo. Au vakaiyayataka vakavinaka sara. Tou dau kila, ira na vulagi dau lako mai. Talatala, tou lako sa tu na vaka. Okay. Sa mani vakarautaka tu na veika kece. Lako mai na turaga qo ka, lako na rumu sa risau ya. Tawana. Okay, vinaka. E dua na rumu lala tu ga. Au dau sama vakavinaka tu na veisiga na veirumu kecekece qo. Io. Au na siga Moniti au dau night class tiko e dua na vanua i Manukau. I Moniti taucoko. Tou tekivu na 7, suka na 9. Moniti macawa sa oti, au suka mai. Au sa vakasaga ni vakayakavi vaqo, ei, vakayakavi. Au sa lako. Au lako o au. Lako au lesu mai. Praise the Lord. When you are a Christian, live and act like one. Praise the Lord. Live and act like one. Au lako au lesu mai, au lesu mai. E mata ko na sitorumu sa TV tiko. Au vaqo, tau, vata sa veka boys. Io. Oi, au sa lako cakecake me lai davo. Vaqo, okay, gole. Au na qai muri yani, au domo na bilo tiko, gole yani. Na mata ko na kaloko vaqo, a 10 na kaloko. Keu sa lako cake. Praise the Lord. Sa lako cake, lako cake, sa waqa tu na cina, ko e dodonu me sitoani. Sa vaqo, tiko mai rogo, au dola yani vaqo. Au dola yani vaqo, sa davo tu o tau i kea. Okay, tuba. Lako sara ga i tuba na gauna qo. Praise the Lord. Au tukuna sara ga vei koya. Vakasauri sara na tavuki ni luqu. Kila? Au vaqo, tuba. Vinaka ni suduka me katuni ai tuba. But se karua na tamata, dua na tamata sa vakatala oti loma ni vale, a mai tu i vale. Noqu loloma na mani koya. E cakava ni vaka, lako i tuba, katuni ai tuba. Lako i tuba e dua na tamata. Qo sa mai cakava na turaga ni siga. Lako i tuba, vakatolo sara e loma ni rumu. Lako i tuba. Au sega ni tukuna vei koya na vuna, e? Noqu tukuna vei koya na, liaca beka koya se cava na vuna au tukuna kina vei koya na vosa. Lako i tuba. Lako koya na rumu. Lako mai au. Ni vale sili tu, brother, sa lako na rumu. Mataka lailai me sega tu siti me sa lako kina o koya. Siti, brother, sa na gunu ti. Dabe koya vaqo, ei, o kila na noqu cemuri iko mai na rumu ena bogi, sega? Sega. Raica. Iko sa sega ni vaka na tamata lotu, iko sa vakadonui iko sara ga vakataki iko loma ni vale qo. Sa via lewa sara na rumu ya, mo lako mo lai davo tu kina mo qiri tiko. Au a solia vei iko na rumu ya, sega ni rumu ya. A raici au vakabalavu o koya. Tau, kerea vosa tiko sara. Io, kua ni vakarautaka tale. Io, lako lai biuti koya i Manukau, lako. Ena yaloqu sega ni vakacegu. Praise the Lord. Sega ni vakacegu sara na yaloqu. Lako mai vale, lako mai loma ni kasa. O, Turaga. Na veika vinaka au cakava tu vua na veika vinaka au cakava tu vua. E dua na ivakarau ga cava au sa mosi sara kina na yaloqu. Praise the Lord. Au turaga ni talevoni qiri sara mai. Qiri sara vei talatala tu. Au tukuna tiko vei kemuni qo na ka dina, e? Ka dina sara tu, na yaloqu sega sara ni vakacegu. Tou, talatala, io. Sa lave ni nomudou liuliu ni men's fellowship. Io, yaco mai, sa lulu, kere marautaki sara ga. Qori na imatai kei na idusidusi ni tamata mo tala cake tale mai lako mai loma ni vale qo. Praise the Lord. Okay, sa praise the Lord, talatala. E, vakacava? A rui vakatula, via vakalewai koya sara ko loma ni vale qo. Io. Me lako mai na tamata vakarorogo, so sega ni via cakava na ka loma ni vale qo. E? Ko e da tamata lotu vaKarisito, me qai cakava tu ni vakarau beci vaya vei keda. Praise the Lord. Au sa gunu sara mata, au sa tukuna, nanuma tiko, kua ni vakarautaka tale ivakarau qo. Au lako mai ke me lomani vakavinaka loma ni vale qo. Qo via vakakau na nomu tale, mo via lako tale na rumu, sogo tu ya me kua ni dua na tamata curuma. Raici vakabalavu, raici vakalougatataki keda na Turaga. E tukuna lekaleka, tukuna lekaleka vei keda qo nikua. Emeni. Praise the Lord, eh? Guard your heart, guard your heart, Brother Sai. Hallelujah. Amen, amen. Ia na, e lai curu donu tu mai na noda ulutaga ni vula oqo. Amen. Valai vakamatalataka vakalailai talatala qase na mataka. Amen. Talatala oqo Brother Sai na yakavi nikua. Amen. Sini vakacalaka tu na ka cakava tu na Kalou. Amen. Qai lako tu mai na ulutaga, sa kila toka se qai. Tou tekivu mada ga kina o kedatou mada ga i loma ga ni valenilotu. Amen. Qai muri o ira tiko i tuba. Amen. Hallelujah. Au taura ga na gauna oqo meu vakavinavinaka, vakavinavinakataki kemuni kece tale vakayadua, soqosoqo lotu. Na vu ni oga sa mai qaravi rawa na noa, na vakalevu na yalovinaka. Solia tu nomuni gauna, na kena mai qaravi vakavinaka sara na soqo. Cauravou, na gone yalewa, turaga, na marama. Ena kena qaravi na noda oga na noa, sa qaravi vakavinaka. Vakavinavinaka tale ga ena vuku ni soli ka, ni soli ka tiko kina, sa veitaratara vei na vica mai noda soqo ni reguregu, e? Au vakavinavinakataka tiko ga na Kalou na nomuni soli ka tiko ni sini guce. Na loloma ga ya. Amen. Na loloma ga na noda dau veirairaici na gauna vaqo. Amen. Na dau veirairaici na gauna vaqo. Ka vakavinavinaka tiko na vua na Kalou ena yakavi nikua. Ka vakavinavinakataka tiko na nomuni bula ena yakavi ni siga nikua. Noda ulutaga sa tiko ya, kena ituvatuva sa tiko. Eda sa vakanamata tiko ena noda lolo na siga ni mataka, tekivu tiko ni mataka. Bukabuka. Emeni. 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 Aleluya. Tekivu ni mataka. Boko mada na buka, e? Dua na macawa da qai Siga Tabu tale, e? Aleluya. Da veivakaukauwataki tiko ga kina ena loma ni dua na vula tu i matada. Da look forward tiko ena nona gole tiko mai talatala Seru. Da vakavinavinaka vua na Kalou sa curu na nona visa. Se yalo ni curu na nona visa, soli sara tu ga vua e rua na yabaki multiple visa. Na Kalou, emeni? Na Kalou ko da mai qarava tiko. O koya sa vakayaco ka tiko ga. 22 ni siga, me yacova tiko yani na ka, na Siga Tabu, na 22 ni siga, ke o cakacaka, tovolea mo vagalalataki iko, na gauna vinaka ni noda mai vuli, ena loma ni veiyakavi ya ena vakayacori tiko kina na vuli, me yacova tiko yani na Siga Tabu na macawa tiko ni Labour Weekend, kena holiday tiko na siga Moniti. Emeni? Ya ga na noda ituvatuva sa tiko, eda na vakavakarau tiko yani kina. Na ituvatuva ni vula mai qo ena qai toso tiko ga ni vakamalua. Sa kua ni vakaraitaki taucoko mada yani. Emeni? Lako dua tale cegu oca. Emeni? Aleluya. Emeni. Io, se vula mada ga qo tou sa toka kina. Na vanua me tou na yacova yani. Aleluya. Da veinanumi tiko ga ena masu. Masu tiko ga vakalevu. Emeni. Da veiqiriti tiko vei ira sini sa mai lotu tiko. Sa sini dua na ulubale qo sa katakata tale tiko mai na vanua. Emeni. Na vei ira na wekada, da veinanumi tiko na masu, da veiqiriti tiko, da nanuma tiko na cakacaka i tauraga. Aleluya, iratou na Indian Ministry, ka vaka tale ga kina na sasaga ni kena qaravi tiko na tauyavu mai Whangarei, mai cake. Emeni? Aleluya. Marau tiko na yakavi nikua. Tu cake vata kei au, kerei iratou na worship team, dua tale na sere, me rogo tiko vei keda na vosa ni Kalou. Aleluya. Isn't the love of Jesus something wonderful? Wonderful is to me. Hallelujah. Isn't the love of Jesus something wonderful? Something wonderful. Something wonderful. Wonderful. He is to me. He is to me. Even the love of Jesus. Something wonderful. Something wonderful. Wonderful he is to me. So high, oh, so high, you can't get over it. So low, oh, so low, you can't get under it. So wide, so wide, you can't get out of it. Wonderful, wonderful he is to me. So high, so high, you can't get over it. Hallelujah. So low, you can't get under it. So wide, you can't get out of it. Wonderful, wonderful he is to me. Vakadua tale, isn't the love of Jesus? Oh, isn't the love of Jesus something wonderful? Something wonderful. Wonderful. He is to me. He is to me. Oh, isn't the love of Jesus something wonderful? Wonderful he is to me. So high and oh, so high you can't get over it. So low, so low, you can't get under it. So wide, so wide, you can't get out of it. Wonderful he is to me. Kena oti, so high, Lord. So high, you can't get over it. So low, so low, you can't get under it. So wide, you can't get out of it. Wonderful he is to me. Hallelujah. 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 Isn't the love of God so wonderful? Amen. Hallelujah. Taura tale na nomu idabedabe ena yakavi ni siga nikua. Hallelujah. Ni vakarau gole cake tiko mai na ivukevuke ni talatala. Au kidavaka tiko na wekada. O noqu karua, Qase Sanaila, dabe sara tiko mai muri. Kidavaki tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Amen. Aleluya. Emeni. Doka dina na qaqa ni sere. Aleluya. Sa rui rabailevu, itobu, cecere na loloma ni Kalou eda sega ni rawa ni da vakamacalataka rawa. Sega na vosa me isaqai ni veika vinaka e sa cakava tu o koya vei iko vata kei au. Veika vinaka tale e sa vakarautaka tu, edaru na vakaivotavota kina. Aleluya. Aleluya. Rogoca tiko na qaqa ni sere ena imatai ni gauna mai lagati kina. Turu na wai ni mataqu. Turu na wai ni mataqu, au vakananuma lesu na noqu bula mai na vanua e kauti au mai kina na Kalou. Sega ni vakamacalataka rawa. Au laveta ga na ligaqu, au vakavinavinaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Emeni. Aleluya. Ulutaga vinaka na noda ulutaga na vula oqo. Emeni. Na ulutaga oqo e sega ni ka ni vosavosa. Na ulutaga oqo e meketaki, ena vakamatanataki, e? Emeni. Vinaka vakalevu na nomuni tiko vakalevulevu na yakavi ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu tale ga vei kemuni na sema tiko mai ena biau livaliva. Da veitokani vata tiko kina, da soqoni ena bogi vinaka nikua. Nuitaka ni na yacovi kemuni tiko yani, na rogo vinaka tiko yani vei kemuni na vosa, na sere kei na tukuni yalo. Veibolei tiko kina na yakavi ni siga vinaka nikua. Emeni. Da mai marautaka tiko na noa na yabaki 50 na nodrau bula vakawati na noda italatala qase. Haleluya. Dua tuberi au mai, dau vukei au, vakasalataki au. Vakavinavinakataka tiko na nodrau bula na yakavi ni siga vinaka nikua. Radini, vinaka vakalevu na yalo vinaka, na yalo ni dau loloma, tina ni soqosoqo lotu. Haleluya. Keimami vakavinavinakataka na nomudrau bula, nomudrau veiliutaki, nomudrau tiki ni veigauna drau tiko kina vata kei keimami. Nuitaka ni na vakalevutaka tiko na nona loloma kei na nomudrau veisiga vinaka na Kalou. Haleluya. Nanuma meu a wasea vakalailai na noa ke a soli dua na gauna. Na bula nei Radini, kevaka meda dau rogoca na tukuni yalo ni talatala. Dina ni marama lailai, e dua na marama sa dina ena nona vakabauta na Kalou, e. Talatala, e tu kece vei koya na veika taucoko, na iyau, cakacaka, bisinisi. Ia na marama oqo, veisautaka vakadua na yalona. E? E biuta me ka caca wale sara vei koya. Na ka e taukena, na ka e vakamareqeta. Goleva na yalona na marama oqo. Ni raica o koya e dua na ka e tagica tiko na marama oqo. Na Kalou e dau qarava, e dina vua. Haleluya. Ka vinakata kina o koya me, vinakata tale ga o koya me qarava tale ga se me raica na mataqali Kalou cava e qarava tiko na marama oqo. Haleluya. Yacova mai kina e 50 na yabaki na nodrau mai duavata tiko kina. Da mai marautaka tiko. Haleluya, o keda. Na noa. E? Na loloma ga ni Kalou. Vuravura nikua, sotava na dredre. Sotava na tokavuki ni bula. Vakasaqara tiko na cava na iwali ni leqa. Peace, peace, vaqara tiko na peace. Hallelujah. Na peace ga is the love of God. Hallelujah. We cannot find peace without love. Eda na biuta na referendums, eda na biuta na ideas, eda na biuta na ka oqo, these steps so we can reach this goal. Kevaka e sega na loloma, hallelujah, ena sega ni rawa ni da na vakavotukana. Emeni. Vuki mada vua na wekamu, dabe tiko na yasana. Tukuna vei iko, au lomani iko. Hallelujah. Nanuma tiko ni tukuna vei iko au lomani iko, e va tiko na ibalebale ni loloma. The love. What love are you expressing? Emeni? What love are you expressing? Emeni? Hallelujah. Sister Shemaine, I hope you understand Fijian now. Oh, good. Thank you. Thank you. Let the Holy Spirit speak, interpret it to you, eh? Thank you very much. Kerea me da cuva ki so meda na masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou na yakavi ni siga vinaka nikua. Nomuni tiko vata kei keimami, nomuni liutaki keimami tiko na neimami soqoni, na nomuni vukei keimami tiko na neimami bula ni veiqaravi kei kemuni, ka vakayalo, ka vakaidina. Me kerea na nomuni Yalo Tabu me dusimaka ki vei keimami na dina ni nomuni vosa, kei na kena matata, me lutu ki na kena qele dina, me keimami rawa ni tuberi kina, vakatavulici kina, vueti cake na neimami bula, ka vakaukauwataki kina na neimami bula ni veilomani, neimami bula ni veivakabauta, neimami bula tale ga ni veiwekani, veiqaravi kei kemuni. O yau na nomuni tamata au tu cake meu gusumuni, au kerea mo ni vosa na Kalou, me rogo ga na domomuni. Keimami na cava i kena siga vinaka nikua, keimami cava ena marau kei na vakacegu, ni vakatawani vakavinaka na neimami bula kei na neimami lomatarotaro. Siga vinaka. Me vakalesuya tiko ga me nomuni tiko ga na lagilagi, nomuni tiko ga na vakarokoroko. Sega tale na yaca keimami masuta, yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, na neimami isoro kei vakabula dina duadua ga. Emeni. Praise the Lord. Praise the Lord. Noda ulutaga tiko na vula oqo, me vakaukauwataka na tu cake tale na nomu loloma. Allow the resurrection to strengthen your love. Emeni? Me vakaukauwataka na tu cake tale na nomu loloma. Na loloma e wase tiko vakava na kena vakavakadewa, e? Vei keda na ivosa vakaviti, sa dua tu ga na vosa na loloma, e? Sa dua tu ga na vosa na loloma. Kerea mo na qai lako, qai lai vakadikeva, e? Vakadikeva na cava soti na ibalebale ni loloma. Mo rawa ni o qai tukuna tiko na you love somebody, sa kila tiko na which love you talking about. Which love you expressing, e? Hallelujah. Ena vosa ni Kalou da vinakata meda na vakadeuca tiko nikua, na loloma ni Kalou. E? The unselfish love. E? Na loloma e sega ni vakamacalataki rawa, na loloma e tawa yalani, e? Hallelujah. Na yakavi nikua na noqu veiwasei ena tiko ga mai na vola i Efeso, vola i Paula vei na kai Efeso, kena wase 3. Kena wase 3, nona dua tiko na nona tikini masu, tiko mai na tikina e 14 ki na tikina e 21. Nona masu ni gagadre tiko o koya me ra duavata. Efeso, na gauna nikua sa otaki tiko. E? Na gauna nikua sa otaki tiko. Dua na gauna ni gauna na nona volavola tiko o Paula, e kaukauwa sara tiko na veivakaduiduitaki, na nona saga tiko o koya me ra mai duavata, me ra veilomani, me ra cakacaka vata o ira na Jiu vata kei ira na kai tamata tani. Dua na vanua oqo e gauna ni vanua ni vakayacori kina vakalevu na bisinisi. E? Na nodra dau veivoli na kai veimatanitu tani. E? Levu tale ga kina na qaravi matakau, qaravi kalou tani. Na nodra qaravi kalou tani, e? Sa tiko na lotu vakaJiu, sa qai tiko gona o ira na sa qai vuki vou mai ena vuku ni nona mai mate na Gone Turaga o Jisu Karisito, sa tekivu me cadra cake mai na lotu vaKarisito. Sa tekivu me tubu tiko mai. Paula e volavola tiko mai na nona tiko mai na valeniveivesu mai Roma, me vakananumi ira tiko mai, vakayaloqaqataki ira tiko mai. Kerea tiko mai vei ira me ra duavata, me ra veilomani. Haleluya. E? Nona volavola tiko o Paula na gauna ya, e rawa ni da volavola, e volavola tale tiko ga vei keda na gauna nikua. E? Mai na gauna ya, se yacovi keda tiko mai na tabatamata nikua, na noda sagai tiko me da duavata, da veilomani. E? Me da kaukauwa, me da qaqa, me da tubu vakayalo. Haleluya. E? Ena vuku i Jisu Karisito. Emeni. Noda wiliwili, wase 3, tikina e 14, e? Tikina e 14, vaka tiko qo na kena rorogo. Ena vuku ni ka oqo kau sa tekiduru kina vua na Tamada, o koya ka sa solia vei ira na veivuvale kece ga mai lomalagi kei vuravura na yacadra dina. Au sa kerea vua na Kalou, me vaka ni sa vutuniyau ena veika lagilagi, me solia o koya vei kemuni na kaukauwa sa mai vua na Yalo Tabu, me vakaukauwataki kina na tamata e loma ni tamata vakayadua. Ka me tiko ena lomamuni na Karisito ena vakabauta, me tubu kina vei kemuni na wakamuni, ka tauyavutaki ena loloma. Sa noqu masu mo ni na vakaiyaragitaki vata kei ira na tamata ni Kalou kece ga, mo ni kila rawa kina na kena raraba, na balavu, na cecere ni titobu ni loloma i Karisito. Io, mo ni kila rawa tale ga kina na nona loloma, ka dina ga ni sa dredre sara me kilai taucoko sara, ka mo ni qai vakasinaiti kina ena itovo ni Kalou. Ia ki vei koya sa vakayacora rawa ena vukuda na veika lelevu cake sara mai na veika eda kerea rawa, ena vuku ni nona kaukauwa sa cakacaka yaco ena lomada, me ia ga vua na Kalou na vakarokoroko ena vuku ni soqosoqo lotu kei na vuku i Karisito Jisu ena veitabatamata kece ga ka sega ni mudu. Emeni. Me vakalougatataka na nona vosa wiliki rawa vei keda na yakavi ni siga vinaka nikua. Haleluya. Masu tiko. Masu tiko o Paula, nona cikiciki tiko vua na Kalou. Cikiciki tiko. Me masu tiko, tataunaki ira tiko na soqosoqo lotu mai Efeso. Haleluya. E? Masu tiko o koya. Kerea tiko o koya vei ira me ra vakaukauwataki. Da rogoca tiko na mataka nikua na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu. Me daru mai veitokani vata na Yalo Tabu. E daru na sega rawa ni vakaukauwataki kevaka e sega na Yalo Tabu. E? Na Yalo Tabu ko a vakatucaketaki Jisu Karisito, e sa tiko vata kei kedaru nikua. Haleluya. E? Me mai vakaukauwataki kedaru, me daru rawata kina na veika sa vakarautaki tu. E? Me vakaukauwataki vua na Yalo Tabu, me vakaukauwataki kina na tamata e loma, na tamata vakayadua. The inner man. Kena vakadewa vavalagi tukuni tiko that inner man. Me rawa ni tudei na tamata. Tabu yani. Daru na sega ni rawata na nodaru kaukauwa. Daru sega ni rawata na nodaru kila. Daru sureta na Yalo Tabu me vukei kedaru. Haleluya. Jisu sa cakava oti na nona itavi. Baleti iko vata kei au. Sa mai mate, warolaki, kasiviti, vako na kauveilatai, Bulu sa tu cake tale. Sa lala na ibulubulu. Emeni? Sa lala na ibulubulu. Vuqa na gauna da rai tiko ga na kauveilatai. Haleluya. Na cakacaka e cava mai vua na nona tu cake tale na Karisito. Haleluya. E? Nona tu cake tale na Karisito. Yalo Tabu sa tiko vata kei kedaru na yakavi nikua. Tukuna vaqo dua na vuku ni Vola Tabu. Na gauna nikua, kevaka e kau tani mai na isoqosoqo lotu na Yalo Tabu, so na isoqosoqo lotu e tautauvata tu ga. Haleluya. E? Da sega ni kila na kena duidui. Haleluya. Sa sega ni vakaliuca tiko na isoqosoqo lotu na Yalo Tabu. O koya na gauna oqo, tikotiko vata kei au. Me vakavoui na tamata mai loma. Me veisautaki na tamata dina me lako mai tuba. Emeni. Ni sa veisau na lomada, sa na qai rawa ni tete yani na loloma. Sa na qai rawa ni vakavotukana na loloma dina. Sa na qai rawa ni matanataki na loloma dina. Haleluya. Emeni. Kedaru na yakavi nikua. Me vakaukauwataki. Me daru vakaukauwataki me rawa ni vakavoui na tamata dina mai loma. The inner man has to change. Emeni? Karua ni Korinica kei na wase 4, kevaka o lai vakawilika. Dina ni sa rusa tiko na tamata e tuba. Io, ke vou tiko mai, sa vou tiko, e vakasinaiti tiko, vakavoui tiko mai na tamata e loma, mai na vuku, ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Qori na ka e vinakata na Kalou. Haleluya. Emeni. Vei kedaru na yakavi nikua. Tikina e 17, vaka tiko qo na kena rorogo. Ka mo tiko ena lomamuni na Karisito. Me tiko e lomamu na Karisito. Me tiko ena lomada na Karisito. Me kakua ni daru kacivaka tiko ga. Me tiko sara ga o koya, me vakaitikotiko tiko e lomada. Me kakua ni daru kilai koya wale ga, o koya me tiko sara ga e lomada. For him to dwell in you. Me vakaitikotiko e nomu. Kedaru na vale ni Kalou. Amen. Kedaru na vale ni Kalou. Let him come and dwell in it. Me mai vei. Hallelujah. Ena nomu bula. Me vakaukauwataki kina vakayalo, me rawa ni tiko na Karisito ena noda bula, ena vuku ni noda vakabauta. Na kena ibalebale, me daru na tiko vakadua ka sega ni veilakoyaki tiko. Emeni? Ni sa bula tiko na Kalou ena lomada, eda na sega ni veimekemeke tiko na noda bula. Emeni? Haleluya. Ni sa teivaki tiko o koya ena nomu bula, o na tiko, o na dei tiko. Emeni? Karua ni tikina tiko, na tikina 17 ya. Me tubu kina na wakamuni ka tauyavutaki ena loloma. Vaka e dua na vunikau sa tei tiko e dua na batiniwai, e kaukauwa na wakana. E kaukauwa na wakana. Ni lako mai na cagileca ni bula, sega ni vavalati koya. Sega ni yavalati koya. Ena tudei ka tawamudu. Na loloma ni Kalou mo dei tiko kina. Na loloma ni Kalou mo tudei. Kakua ga ni dua na ka e lako mai vaqo. E? Ka e wasea tiko na noda dau vakavuvuli na yakavi nikua. E? Ni sa bula tiko e lomamu na vosa ni Kalou, ni o sa kila na Kalou o qarava tiko, o na tudei tiko ena vanua o tiko kina. E? Veitalia o kaseti, veitalia o vosataki, e? Ni o sa kila na Kalou o qarava tiko. Tiko na ga o Paula, sa de ni manumanu kece ga vei au na veika taucoko. E? Haleluya. Sa de ni manumanu kece ga vei au. Baleta ga na vosa ni Kalou au sa tudei tiko kina. E sa curu wekaqu sara ga na vosa ni Kalou. E? Na cava era kaya na tamata, sega ni yavalati iko. Haleluya. Baleta ni o sa nomu waka tu sara tu ga na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou is your foundation. E? O Jisu Karisito sa bula tiko e lomamu, sa vakaitikotiko tiko kina, sa tudei sara tu ga na nomu bula. Haleluya. Vei kedaru na yakavi ni siga vinaka nikua. Ni tiko na Karisito ena lomada, ena veisautaka na noda vakasama. Ena veisautaka tale ga na noda gagadre. Ena veisautaka tale ga na noda itovo. Emeni. E vakavoui sara ga na nodaru bula. Vakavoui sara ga mai na tamata e loma. Veisautaki vakadua. Haleluya. Veisau na nomu isulusulu, veisau na nomu ivosavosa. Haleluya. Dina ga ni sa na sega ni tubu tale na drau ni ulumu, ia na kemuni rairai sa na duatani mai. O na rarama, o na serau. Haleluya. E? Ni caka mai na veisau mai loma. Caka tiko na veisau mai loma. Haleluya. O na tudei ni vakaitikotiko tiko e lomamu na Karisito. Haleluya. E? Ni vakaitikotiko tiko e lomamu na Karisito, qai sa tudei sara tu ga na wekamu ena vanua sa tiko kina, ena vuku ni vosa ni Kalou sa bula tiko e lomamu. Haleluya. Kedaru na yakavi nikua. To be rooted and established in Jesus Christ. E? Haleluya. To be rooted and established in Jesus Christ. Haleluya. Sega ni loloma wale ga ena vosavosa. E? E loloma e vakamatanataki. E? Na loloma e vakatakilakilataki na noda ivakarau. E? Na noda dau veigadivi, na noda dau veisikovi, na noda dau raici ira na leqa, na dravudravua. E? O ira na bikai. E? Mera vukei. Haleluya. Vei kedatou na yakavi ni siga vinaka nikua. Qo na loloma dina, na loloma e tudei. Na loloma e vinakata tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito meda matanataka. Haleluya. Ena sega ni rawa oqo ena noda kaukauwa ga vakataki keda. Ena vuku i Jisu Karisito, koya e rawa tiko kina ni da wasea tiko na loloma oqo, e? Tikina e 18 vaka tiko oqo, sa noqu masu mo ni na vakaiyaragitaki vata kei ira na tamata ni Kalou kece ga, mo ni kila rawa kina na raraba, na balavu, na cecere kei na titobu ni loloma i Karisito. Haleluya. Haleluya. Nona masu tiko o Paula. Nona masu tiko o Paula meda vakaiyaragitaki na loloma ni Kalou. E? Rabailevu. Balavu. Cecere, titobu. Na loloma oqo e sega ni vakamacalataki rawa. Haleluya. Sega na vosa me rauta. E? Ke ra biu vata na veivosa kecekece e volai ena dictionary, sega ni volekata mada ga. E? E sega mada ga ni volekata me rawa ni vakamacalataki kina na vosa oqo. Koya e levu na tamata se ra vakatataro tu ga kina. Na cava o dau cakava kina? Na cava o dau soli ka kina? E? Na cava o dau vukei ka kina ya? E? So na gauna, so na tamata, nodra vakasama vakatamata ra sega ni fikataka rawa. Ra sega ni fikataka rawa. E? So na cakacaka ni loloma era vakarautaka e so na tamata, era dau vakaraitaka. Ra sega ni fikataka rawa e so na tamata. E cava lai vaka tu kina ya? Baleta ni sa bula tiko na Karisito ena lomamu. Haleluya. O tikica na nomu iyau. O wasea na kemu, o wasea na memu. Haleluya. Baleta na cava? Sa titobu na nomu bula ena vosa ni Kalou. Haleluya. Ni sa tiko e lomamu na Yalo Tabu ni Kalou. Ni sa vakavoui tiko mai na nomu bula na cakacaka ni Yalo Tabu ni Kalou. Emeni. Vei keda na yakavi ni siga vinaka nikua, meda matanataka. Vakasinaiti, vakasinaiti. Vakaiyaragitaki iko ena cakacaka ni Kalou. Haleluya. Ia mo ni kila rawa tale ga kina na loloma ka dina ga ni sa dredre sara me kilai taucoko, ka mo ni qai vakasinaiti kina ena itovo ni Kalou. O, haleluya. Itovo ni Kalou. Itovo ni Kalou. Itovo ni Kalou na yalomalua. Haleluya. Na vosota vakadede. Emeni. Sa bula tiko na lomadaru na vosa ni Kalou. Na veika kecekece oqo edaru na matanataka. Edaru na vakatakilai kina. Become the life of Jesus Christ. Amen. Nona itovo sa mai nodaru itovo. Dodonu me vaya. Amen. Na itovo i Karisito sa daru mai vakaisulutaki kina. Daru sa mai vakavoitaki kina. Daru sa mai veisautaki kina. Haleluya. Daru sa bau mai boi vinaka tale ga kina. Haleluya. E? Haleluya. Vei kedaru na yakavi ni siga vinaka nikua, soqosoqo lotu. Daru nona masu o Paula me na vakasinaiti na kena levu taucoko na loloma ni Kalou. Da vakasinaiti me vuabale. Kua ni vakasinaiti ga vakalailai, me vuabale sara ga e lomada na vosa ni Kalou. Emeni. Me vuabale sara ga e lomada na vosa ni Kalou. Dua na gagadre levu me ra vakasinaiti ena nona itovo, na yalona kei na nona loloma vuabale. Haleluya. Keda na isoqosoqo lotu, yakavi nikua, Mount Roskill. Ke dua na gagadre loma ni vula oqo daru gadreva na veivakasinaiti ni Yalo Tabu ni Kalou. Emeni. Daru gadreva na vakasinaiti ni Yalo Tabu ni Kalou. Baleta o koya ga oqo na qai rawa ni vakatakilaka vei iko vata kei au na loloma dina. Na loloma dina, na loloma tawayalani, na loloma e cecere. Sega ni daru yacova rawa, na loloma e titobu. Sega rawa ni tukuni rawa, na loloma e raraba. Sega ni yalani rawa. Haleluya. Daru gadreva na vakasinaiti. Vakasinaiti. Vakasinaiti ni Yalo Tabu. Haleluya. Tikina e 20 vata tiko oqo na kena rorogo. Ia kevei koya sa vakayacora rawa ena vukuda na veika lelevu cake, cake sara mai na veika eda kerea rawa ena vuku ni nona kaukauwa sa cakacaka yaco ena lomada. Tikina e 21, ia me ia ga vua na Kalou na vakarokoroko ena vuku ni soqosoqo lotu kei na vuku i Karisito Jisu, na veitamata kece ga, tabatamata kece ga ka sega ni mudu. Emeni. Mai tinia tiko o Paula na nona vakacaucau, veivakacaucautaki, nona veivakaukauwataki kei na vakavinavinaka ki vua na Kalou ni sega ni oti rawa. Sega ni cava rawa na nona loloma ki vei keda na tamata. Emeni. Sega ni da yalana rawa na nona loloma, sega ni da rawa ni ologa rawa se da vauca rawa na nona loloma. Haleluya. Sa rui titobu cecere. Solia na Luvena na Gone Turaga, solia mai o na Gone Turaga o Jisu Karisito me mai mate ena vukumu kei na vukuqu. Haleluya. Vakaukauwataki tale kina na noda loloma, noda vakabauta. Cava na itukutuku e gadreva tiko o Paula me vakadewataka vei keda? Lesoni cava me noda na yakavi ni siga vinaka nikua? Na tucake tale i Jisu Karisito e vakaraitaka na kaukauwa kei na loloma ni Kalou. Ni yavu tu ni noda vakabauta, ni da vakabauta na tucake tale, sa vakadeitaki ni noda loloma ena sala oqo. Kena imatai, e vakaukauwataki keda. Haleluya. Vakaukauwataki keda na loloma ni Kalou. Na kaukauwa e vakabulai Jisu e tiko vei keda ena vuku ni Yalo Tabu. Emeni. Na kaukauwa ka vakaturi Jisu cake mai na ibulubulu sa tiko vata kei iko kei au nikua. Haleluya. Gadreva, sureta me vakaukauwataki iko. Haleluya. Na vakaukauwataki keda me da dau vosota, me da dau lomani ira era dredre ni ra dau lomani. Haleluya. O ira na leqa era vakabikai. Haleluya. Ena kauta laivi vei keda na oca. Haleluya. So na gauna eda sa dau complain. Eda sa dau vutugu. E? Sega, au sa sega, sa roti au, sa oca. Aleluya. Na Yalo Tabu ni Kalou ena vukei iko. Toso. Eni? Toso, ena vakaukauwataki iko. Cakava tiko na nomu ivotavota, sa u vakarautaka tu. Emeni? Kakua ni da dau guce. Kakua ni da dau yalolailai. Kakua ni da tamata sorosoro. Aleluya. Vakadeitaka tiko na loloma ni Kalou sa rauti kedaru vakavinaka tiko. Loloma ni Kalou sa rauti kedaru vakavinaka tiko. Tikina e rua. Loloma ni Kalou ena veisautaka na noda rai. Aleluya. Ena veisautaka na noda rai. Na loloma ni Kalou ena vakatakila vei keda na bula tawamudu. Ena vakadeitaka na noda inuinui ena gauna ni rarawa. Ena vakauqeti keda meda lomani ira ka vosoti ira era cala ki vei keda. Aleluya. Nona loloma. Nona loloma ena veisautaka. Ena vakatakila tale ga vei keda ni sa vakarautaka tu o koya dua na tikina me nomu. Dua na tikina me nomu. Aleluya. Kedaru me daru qarava ga na nona itavi daru sa kacivi kina. Aleluya. Me daru cakava na cakacaka. Aleluya. Sa gadrevi tiko kina isoqosoqo lotu ena vakataotioti ni gauna oqo. Me daru cina, me daru masima. Tukutuku vinaka kei Jisu Karisito ena veivanua daru bula kina. Haleluya. Haleluya. Ena vakadeitaka na noda inuinui ena gauna eda sotava kina na dredre, na rarawa, ni tiko na noda inuinui. Emeni. Na vakauqeti keda meda lomani ira ka vosoti ira era dau cala vei keda. Tikina e tolu. Ena kauta mai na veivakaduavatataki ki na noda bula. Emeni. Na basuka na ilati ni veivakaduiduitaki ena loma ni yago ni Karisito. Na loloma, na loloma, na loloma. Haleluya. Ena basuka na ilati. Emeni. Ena basuka na ilati ni veivakaduiduitaki tu vakalevu ena loma ni soqosoqo lotu. Na yago i Karisito. Ena vakavulici keda ni da sa lewe dua vata ga na matavuvale i Karisito. Ni sa basuraka ni dui yaloyalo, sa qai rawa kina na duavata kei na cakacaka vata ni noda veitokoni me tubu ka qaravi kina na noda cakacaka. Haleluya. Vei keda na yakavi ni siga vinaka nikua, na loloma ga ni Kalou. Na loloma ga ni Kalou e rawa kina na veivakaduavatataki. Emeni. Tikina e va. Loloma ni Kalou ena rawa ni vakauqeti keda tiko. Vakauqeti keda tiko. Emeni. Na tucake tale kei na nona loloma ena vakauqeti keda meda wasea yani na itukutuku vinaka. Meda yaga ena veivakalesui ni yalo kei na veivakabulai vei ira era sotava na dredre kei na leqa. Ni da sa vakasinaiti ena loloma i Karisito, eda sa sega ni tarova rawa na uqe ni yaloda meda wasea na loloma levu oqo. Haleluya. Vei keda, meu mai tinia tiko. Veiwasei lekaleka na yakavi ni siga. Na duidui ni dui yaloyalo e yacovi ira tu na soqosoqo lotu mai Efeso. E yaco sara tale tu ga nikua. Emeni. Na levu ni dui ni vidre era cakava. Masu tiko o Paula, masu tiko o Paula. Kerea tiko vei ira me ra vakavoui mai na tamata e loma me yaco na veivakaduavatataki. Sureti iratou tiko na matasere, ratou na gole cake tiko mai. Yakavi ni siga vinaka nikua e soqosoqo lotu. Ke o kila se tu beka eso na malumalumu. Ke o kila se tu beka eso na ka o gadreva ni o malumalumu tiko kina ena nomu veiwekani se na nomu veiqaravi. Lailai tiko beka na loloma. Haleluya. Na Kalou e vutuniyau ena loloma. Haleluya. Kalou e vutuniyau ena loloma. Kerea vua me wasea mai vei iko. Me solia mai vei iko. Sureta na Yalo Tabu, na vu ni ka dina. Haleluya. Me vukei iko ena yakavi ni siga vinaka nikua. Me daru tamata dina. Emeni. Ni daru sa teivaki, sa tubu na wakadaru, daru sa tudei ena vosa ni Kalou, ena vuabale na nodaru bula. Vakaraitaki kina na loloma ni Kalou sa tiko e lomadaru. Haleluya. Kerea meda na tucake vata tiko na yakavi ni siga vinaka nikua ni mai cava tiko. Sureta tiko na italatala qase me na mai tinia tale tiko vei keda na noda soqoni na yakavi ni siga vinaka nikua. Vakananumi keda tiko na yakavi nikua. Na Yalo Tabu ga ni Kalou me na vukei iko vata kei au, me daru na rawata tiko kina na loloma dina ka gadreva tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito me daru bulataka. Haleluya. Me daru bulataka, me daru matanataka i vuravura, ki vei ira era sotava na dredre, na leqa, ena gauna eda lako curuma tiko oqo. Haleluya. Haleluya. Vinaka vakalevu Jisu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni vosa ko ni vakananumi keimami tale kina ena yakavi ni siga vinaka nikua. Me keimami tamata dina, me keimami tamata tudei. Haleluya. Me keimami tamata vakasinaiti ena nomuni Yalo Tabu, me rawa ni keimami bulataka na loloma dina ko ni gadreva me keimami matanataka. Haleluya. Na yakavi ni siga vinaka nikua. Vakalesui tiko ga me nomuni na lagilagi, na vakarokoroko, Jisu na iVakabula. Haleluya. Jesus, the love of Jesus, something wonderful. Hallelujah. Wonderful He is to me. Isn't the love of Jesus something wonderful? Wonderful He is to me. Ni da tucake tiko ena mata ni Kalou, o rogoca na kena vakamacalataki tiko na loloma oqo. E gadreva na Kalou me da vutu ni loloma taucoko. Rawa ni o vakasinaiti, o kalawa ena nona lewa vuni na Kalou ena veigauna. Era na tarogi iko na tamata, cava o cakava kina oqo? Ena loloma duadua ga. O basika mai ke baleta na cava? Ena loloma duadua ga. O tiko ena vanua oqo ena vuku ni cava? Ena vuku ni loloma duadua. Cava na nomu respond vua na Kalou ena nona vosa? E volavola tiko oqo o Paula vei ira mai Efeso se mai vei ira mai Jokia ena siga edai. E vakavei na loloma? Sa vutu ni loloma li tiko na bula oqori? Au sureti iko, kevaka sega, lako cake mai vua na Turaga. God is willing to fill and overflow you with His love. O, vukei keda na Kalou. Lagata tiko vei keda na sere oqo. Kalawa cake mai. Tagica na Kalou. Love of Jesus, something wonderful. Yes, Lord. Wonderful He is to me. Isn't the love of Jesus something wonderful? rauti au, io. Sa rauti au, sa rauti au, nona loloma, io, e sa rauti au, sa rauti au, sa rauti au, Jisu, sa rauti au. He's more than enough. He's more than enough. More than enough. He's El Shaddai, the Lord of land. He's the all-sufficient one. God Almighty. God Almighty is more than enough. Sa rauti au. Sa rauti au. Sa rauti au. Nona loloma sa rauti au, sa rauti au, sa rauti au. Jisu sa rauti au. Jisu sa rauti au. Jisu sa rauti au. Oqo na bula eda na vakananuma kina, na cecere, na titobu, na rabailevu ni loloma ni Kalou. Ena vukea na nomu bula, ena vukea na noqu bula. Mo raica lesu na loloma ya. Au vakavinavinaka kina vei kemuni vakadua sara ni tiko ena yakavi nikua. Vakamatanataka na loloma oqo. Ena vakamatanataka vei iko na Kalou nona dina, nona kaukauwa, nona cecere vei keda ena siga edaidai. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na yalo ni veilomani, na yalo ni cakacaka vata, na yalo ni duavata. Praise the Lord. O yau mada vakataki au, au cavuta tiko ena mataka lailai, sa Kalou ga e vakayacora na ulutaga oqo. Au, baleta nikua e cava kina na Yom Kippur, na nodra lotu ni vakatutusa ni veivosovosoti na Isireli. Mai tekivu kina vei kedatou na loloma. Loloma e tiko kina na veivosoti, na veinanumi, na veikauwaitaki, na veimaroroi ena veigauna. Au kaya tiko ena mataka lailai, e dua na turaga au a sega tale vakadua meu raica, se meu volekati koya na yaloqu meu gole tani mai vua. A oti e 18 na yabaki me qai curuma tale mai na valenilotu oqo. Koti koya vakarua mai Viti. Praise the Lord. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou ni mai tekivu na ulutaga oqo, vaka e basuraka sara ga na ilati e tu. E vakavodoki keda vou ena dua na ikalawa vou. Vaka e veivakasulumi vou na Kalou, veivakayadrati. Ni sa vakananumi iko tiko na Kalou, e vakananumi iko o koya e baleta na nomuni veimataka. Da sega ni rawa ni boletaka ni mataka au na tiko. Praise the Lord. Dua na ka au kila ni Kalou sa voleka na nona lesu mai vei keda. Vakarautaki iko na yalo vinaka, na yalo ni kauwai. Hallelujah. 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 Praise. Sa rui cecere na Kalou. Sa rui cecere. Au sa rokova ga na Kalou. Ei, kemuni vakadua sara na lewe ni lotu. Lai vei kemudou na italatala associated mai vei na vukevuke ni talatala, talatala ni nodatou evangelist. A vaka kina vei talatala Joe. Au vakavinavinaka vei kemuni na board, vei kemuni na matavuvale taucoko sara, na iliuliu ni veimatavuvale. Dua na ka o ni vakayacora vei keirau na noa, sega vakadua ni vakabauta. Ia ni da lako curuma, eda raica ga na loloma kei na cecere ni Kalou. Praise the Lord. E levu na ka au vinakata meu cavuta. Au kaya tale vei keda, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veikauwaitaki, na veinanumi. Io, e rawa duadua ga oqo ena vuku ni da dau masu ka da sereka tiko na yaloda ena veilomani. Aleluya. Vinaka vakalevu na ivunau e rogo na yakavi nikua, vakadreti keda tiko o Paula. Ena nona sasaga tiko o Paula mera kalawa ena veilomani. Na loloma na iyaragi levu duadua ena ruku ni matanisiga oqo. Kevaka era kaya ni levu tale na iyaragi e tiko ena ruku ni matanisiga oqo, na loloma na iyaragi levu duadua. E valuti vuravura, e valuta sara ga na nomu bula, noqu bula o yau ena siga edai. Koya e gata vakalevu, e mucu na iseleiwau batirua ki na yalomu, ki na yaloqu ena siga edaidai. Ni vakadabera na yalo ni veilomani ena lomamu, ena vakavutuniyautaki iko vakayago, vakayalo. Ena kauta mai na kemu, na memu na loloma. Ena vakasulumi iko, vakabulabulataki iko na loloma. Vakavouia tiko nomu vakasama ena veisiga na loloma duadua ni Kalou. Praise the Lord. Keimami rokovi kemuni na Kalou bula. Era duri na luvemuni. Era dau lotu ena valenilotu oqo, era digitaka e lomadra mera qaravi kemuni kina. Keimami lako curuma tiko e dua na ulutaga o ni a kauta ga mai vei keimami. A nomuni vosa ga, sega ni neimami. Me keimami vakadeuci keimami kina, ka vakatulewataka na cava o ni vosa tiko kina vei keimami ena vakasama oqo. Keimami sa vakadinadinataka ni kaya na nomuni vosa ni titobu na loloma. E rabailevu na loloma. Nomuni loloma Turaga, sega ni dua e rawa ni vakatautauvatataka ena vuravura oqo. Ni ko ni bulia na vuravura ena nomuni loloma. Ni vakarautaka na vuravura oqo ena nomuni loloma. Na cagi, na matanisiga, Turaga, na kalokalo kei na vula ena bogi, era rube oqo ena vuku ga ni nomuni loloma. Mo ni vakaraitaka tiko kina vei keimami ni se bera ni keimami buli mai, o ni sa vakarautaka rawa tu na veika me keimami mai curu kina ka sarava na ligamuni. Vaka ga e dua na gone ni sa conaki tu na loma ni vale, sa vakarautaki tu na veika vinaka ni bera ni sucu mai, e vaka kina ni mai bula ena matamuni ena siga edaidai. Keimami rokovi kemuni na Kalou savasava, na Kalou dina, na Kalou kaukauwa. Keimami lagata eso na sere vou. A sere makawa ga na kena ilagalaga Turaga, vakavouia na yaloi keimami. Keimami dikevi, keimami lesu tale kina Turaga. Sa kauta ga mai vei keimami na wainimata. Kauta mai vei keimami me keimami vakamalumalumutaki keimami. Baleta na nomuni loloma e cecere na Kalou. Au sa vakavinavinaka kina ki na mataqiriqiri, nodra digitaka eso na sere vakaoqo me tukituki laka na yaloi keimami na Kalou. Vorovorolaka na veiyalo vakavatu. Ka sereka na bula me keimami saravi kemuni na Kalou savasava. Vei matavuvale taucoko era tiko na loma ni vale na yakavi nidai, Tamaqu, au sa masu. Nomuni loloma me sobuti keimami. Koya duadua ga oqo Turaga. Na iyau levu, na iyau savasava, na iyau Turaga, keimami raica ga, keimami kurabui ka galu ena veika vivinaka o ni vakarautaka tu. Maroroi keimami, ni vakasulumi keimami, ni vakabulabulataki keimami tiko ena nomuni loloma. Sogosogo lotu taucoko sara mai vei ira e gone, vua, qase na Kalou, me ra kila. Kevaka beka keimami dravudravua vakayago, ia keimami sa vutuniyau vakayalo ena loloma. Koya oqo sa uasivi Turaga, baleta ena kauta mai na veidraki vinaka ni bula. Keimami sa kerea kina na Kalou nomuni loloma, sobuti keimami yadua. Mai vei koya e gone ki vua, qase na Kalou. Keimami sarava tiko ga kina na nomuni vosa kei na nomuni dina vei keimami ena veisiga ni neimami bula. Vinaka vakalevu na veituberi, vinaka vakalevu na veivakani, vinaka vakalevu na veivakasalataki kei na veivakasulumi vou Turaga. Ena yakavi edaidai ni vakasulumi ira tiko na nomuni tamata era tucake ena itutu ni vunau oqo me ra wasea na loloma ena loma ni vula oqo Turaga. Na ilumu sa mai vei kemuni me teguvi keimami, liutaki keimami. Mai vei koya e veiliutaki, vei koya e vunau, vei koya e tinia Turaga. Me keimami sarava na ligamuni Tamaqu. Na sere digitaki, na qiriqiri Turaga, na veika kece e caka mai vei iratou na mataqiriqiri. Me vukea na yaloi keimami. Me tukitukilaka na yaloi keimami Turaga. Keimami kila ni sa dei dina na Kalou na qaravi kemuni. Keimami sa saravi keimami tiko ena nomuni vosa. Vinaka saka vakalevu Turaga, nomuni talevi keimami ena bogi edai. Vinaka vakalevu na isoqosoqo lotu vinaka o ni vakarautaka. Vinaka vakalevu na yalo vou, na yalo vinaka, na yalo e vakavoui ena veisiga, na yalo e vakananamaki vei kemuni Turaga. Ni talevi ira, ni vakavoui ira tiko na Kalou, ni vakabulabulataka tiko na bula. Me keimami dui lakova na gaunisala o ni sa vakarautaka na Kalou, ka marautaki kemuni na Kalou ko ni sala vata kei keimami. Vinaka vakalevu sara na nomuni Yalo Tabu, ni kakua ni biuti keimami, ni sala vata kei keimami, ni vakasinaiti keimami, ni vosa tiko vei keimami, me bula tiko na tamata ena yalo e vakananumi kemuni ena masu. Neimami macawa ni waraki kemuni, keimami sa vakararavitaki keimami vei kemuni. Vukea na neimami bula Turaga. Ke ra sa rawa vei kemuni mo ni caberi Kalivari, me rawa kina vei keimami na bula. Ena qai vakacava vei keimami neimami musuka na neimami kana, me rawa me keimami voleka ga vei kemuni. Keimami sa cuva, keimami vakalesuya na vakavinavinaka, na vakarokoroko, na dokai me nomuni. Keimami masu ena vukumuni Jisu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni.